Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wasyukrulillah walladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Pengurus Masjid Al-Amin Desa Alahan yang sama-sama kita hormati, bekerjasama dengan panitia peringatan Hari Besar Islam, yang kita hormati juga aparatur pemerintahan, Bapak Kepala Desa, Ketua BPD, LPM yang hadir berserta anggota, Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT. Yang kita muliakan teruntuk para alim ulama, cerdik pandai, nenek mamak pemangkuh adat, yang dituakan sehari ditinggikan selangkah. Yang kita banggakan tokoh-tokoh pemuda, remaja, anak-anak kami, seluruh kita yang hadir dalam acara semangat Pekan Muharram, sekaligus semangat memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia. Mudah-mudahan insya-Allah acara kita ini mendulang rahmat, berkah dari Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Baik Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, kita syukuri seluruh nikmat yang kita terima dengan memuji, mengagungkan dan membesarkan Allah. Ustaz Bom ajak jemaah Masjid Al-Amin 1 minit untuk membesarkan, mengagungkan asma Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari Bapak dan Ibu yang hafal monggo diikuti, yang tak hafal diam jelah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang membaca yul salah, itu makanya menyimak, itulah salah baca tu ha. Tu terendak bertambah-tambah zoki awak kata Bapak dan Ibu. Yalah salah baca je dia awak. Yang topik tu yil azim. Yul azim tu ayat kursi. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Tu salah. Besok perbaiki besok. Lanjut selawat dan salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Ikuti Bapak dan Ibu, kita kirimkan sanjungan puji-pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dapat ikut, yang tak dapat diam jelah. Berarti kalau diam tak terdapat sodo ke dah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala
sallallahu alaihi. Lanjut. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam, ya Habib salam alaika, salawatullah. Tengoklah kalau lah sudah selawat kalau mak makan kolak mereka, tengoklah. Jadi makan lah dah, lu tunggu mereka dah. Le sedap kolak tu masuk mereka. Lah Bapak dan Ibu, sudah bersyukur, sudah selawat. Mudah-mudahan itu jadi amal pahala bagi awak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah lah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, dengan rahmat Allah kita dipertemukan di Masjid Al-Amin, Desa Alahan, Kecamatan Empat Koto, Empat Rokan. Apa? Oh, Rokan Empat Koto. Atau balik rumahnya bapak dan ibu. Rokan Empat Koto. Alhamdulillah. Ustaz Bom-Bom lah sering di Lubuk Bendahara, Bendahara Timur. Malam minggu sampai ke Desa Alahan, tetangga dengan Lubuk Bendahara. Jadi kalau ambo tengok wajah-wajah ko ada dari desa lain nampak di ambo. Maka ndak asing ambo datang ke Desa Alahan, raso-raso datang ke Desa Lubuk Bendahara, sebab gerakan subuh berjamaah awak 4 desa Bapak dan Ibu. Baik Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, kita peringati semangat 1 Muharram. Walaupun 1 Muharram itulah berlalu 1 minggu yang lewat, 1 pekan yang lalu, tapi semangat memeriahkan Muharram itu takkan pernah hilang. Kenapa demikian Ustaz? Anak-anak Ustaz simakkan, nan kocik-kocik, nan bujang-bujang, nan gadi-gadi. Kenapa perlu awak peringati, segarkan semangat Muharram? Karena memang tahun Islam itu adalah tahun Hijriyah, bukan tahun Masehi. Yang selama ini anak-anak kita selalu memperingati Masehi 1 Januari. Maka malam ini kita tekankan, kita hilangkan doktrin. Bagaimana menghilangkan doktrin yang lah tertanam di dalam benak anak-anak muda awak? Kalau 1 Januari spontan ninyo merayakan, langsungnya poi berjalan malam tu, poi bangin-angin, babelok-belok, lotui kumbang api, petasan, mercon, tiup lilin, boli trompet, kopiasan Benito. Kalaulah hal itu selalu tertanam di dalam pikiran anak-anak umat Islam, maka salah satu cara biar doktrin itu berkurang, buatlah semangat pekan Muharram kau luar biasa, supaya semangat 1 Januari itu berkurangnya Bapak dan Ibu. Anak-anak awak kau kini 1 Januari je nonton tuanya. Kalau tiba lah pagi Januari, 1 Januari, iko begadang sampai jam 12 malam menunggu ganti tahun. Dibuka channel TV itu siaran sodo, berjoget-joget menunggu jam 12 malam. Awak ceramah ke lah dokek lah jam 12 macam lah kau ha? Ikut ceramah yang paling lama kau Bapak dan Ibu. Dokek jam 12 mulai kan itu. Oh ndak akur dia. Baiklah.
Ambo dek lah ponek-ponek tadi nak tentu jam kali bapak dan ibu. Entah jam 9, entah jam 2 boleh gua. Lah, biarlah. Jadi, Ustaz Bamba mengingatkan anak-anak Ustaz, stop kalian merayakan 1 Januari. Karena itu bukan tahun umat Islam. Berhentilah kalian membuat acara 1 Januari. Bali kembang api, marcon, apa lain bali topi kopia, topi San Benito. Itu topi San Benito tu tentu dek kalian. Sejarah di Spanyol, umat Islam di Spanyol disuruh masuk Kristen, murtad, dikasih topi. Topi itu topi yang diperjualbelikan di tahun baru tu coba. Jadi bali-bali je kopia tu. Amo balin ka godok le. Ngani ya? Ka bakso. Ko bali kopi topi-topi apa-apa, marcon, kumbang api. Ustaz, tu bakau ayam tak boleh. Jangan bakau je ayam tu. Apa dek malam tu kalian bakau? Malam tu pagi bakau. Lah dah ngau dak kalian tu nang kecil-kecil. Muda-muda. Tengoklah malam itu tu berapa banyak bujang gadi, perempuan laki-laki malam tu berkeliaran yang bukan suami isteri. Mereka bukan suami isteri bapak dan ibu. Kalau laki bini malam tu nak kena mau kalu dah. Piti kalu je saudara tu kan dia. Mula dia dalam rumah je lah. Jadi dan berjojang malam turunan jomblo-jomblo je tu bapak dan ibu. Nanolon balaki babini malam tu tu. Dan bujang darah. Mungkin perempuannya alahan, laki-lakinya Tanjung Medan. Mungkin di laki-lakinya orang alahan, perempuannya Ujung Batu. Pokoknya yang berkeliaran malam itu wang Rahul, wang mana le dia le? Nak kan wang Papua lo sampai kau main dah. Nak mungkin wang Papua kau main berbelok dah. Jadi anak awak mau kau suiknya rupa. Anak awak malam tu yang berjojang do. Nak berjojang tu malam tu le. Kau nampak dusi dan cewek-cewek adik-adik ustaz. Jangan kalian boy lo malam tu le. Dijapui kalian de aculah habis wo. Aculah kau mencari pasangan ye sampai malam tu dulu. Aculah lu tan jomblo nya tu. Aju jahil, aculah banyak di media tu nampak dek kalian. Jangan kalian mau apa ye. Jangan bajojang-jojang. Kalian yang kocik-kocik diam di rumah. Itu bukan tahun umat Islam. Apa kata Rasulullah? Man tasabbaha biqaumin. Siapa yang ikut tradisi orang Yahudi, Nasrani, buat kembang apinya tahun baru, soto lah kalian. Ikut kalian latun marcon, ikut kalian bali trompet, kopiasan Benito. Kalau kalian ikut-ikutan yang dibuat di agama lain, fahuwa minhum, kalian sama dengan wang do. Sampai-sampai kalau mereka masuk ke lubang biawak fi hujri dabbin, kalian pun akan masuk di Bedawang Barat guntiong jalan kutu. Kalian buat le cina tu guntiong kalian. Ada guntiong di buat dah nak awak pak. Contoh jalan kutu si kau hataknya. Itu tu yang kalian buat tu. Hey, jadi buat je guntiong tu le. Guntiong cina kau buat ha. Cina kau je le buat ha. Golak kalian ayat dia. Sakit hati ya. Wah, makan kalian nak. Nak tahan nak kalian lah. Weh, kalau ustaz ceramah nak boleh makan doh, nak masuk pelajaran doh. Tahanlah dulu. Lah, bapak ibu, nyo yang salah ya, ndak anak awak je doh. Orang tua pun ikut salah. Lah jole pajar tu nak ngerti dah. Ulang tahun pakai-pakai kuih lilin. Amak tu apa tu nak membuatnya, menyuruhnya. Itu awak dulu salah tu. Jadi salah juga anak sodo. Awak nak ikut-ikutan.
Dek gara-gara nonton. Ulang tahun anak, cari kuih, buat lilin. Siapa yang buat lilin, yang tiup-tiup lilin ulang tahun anaknya, itu ajaran majusi bapak dan ibu. Apa dibuat-buat je nak kau jual awak tu dah. Kau jual awak nak tak buat dah awak dah. Buat kau jual wang lewak. Mak kare ustaz kagak, bau tentu dek wang sikot ya. Itu yang paling lambuk dah bapak dan ibu. Itu kalau sempat dibayi makan namo cakor kare baru kau galega. Kalau makan galega kare gua. Ikut sekadar pemberitahuan aja nya bapak dan ibu. Lah, jangan nak kalian do. Kocik-kocik. Ulang tahun tak ada pakai lilin dah. Buat je lah cate, bakso miso, bawa kawan ke rumah makan. Sedekah ke anak yatim. Minta doa. Alah selesai. Jangan tiup-tiup lilin lah. Gunting abut jadi buat gunting abut jalan kutu tu. Dan iyo je lah buat. Lah bapak dan ibu. Jadi untuk Muharram ini saran Ustaz Bom-Bom, tolong peringatan Hari Besar Islam yang menjadi panitia pengurus masjid, percayalah amanah ada tangan awak. Jangan santai-santai membuat acara agama go pak. Tak bisa santai-santai agama go dah. Digerogoti agama awak besok dek uang. Lejole 1 Januari itu kan dihantam. Maka tahun baru Islam go meriahkan. Perlu buat lomba dulu sebelum ceramah ustaz kau. Lomba azan. Kalau lomba azan. Kalau azan besok kalau meninggal dan tutu kau. Kau tak ada dapat dekat azan. Tengok di YouTube, download. Azan mana nan kan kalian buat. Kau azan dia tahu datuk-datuk masjid kau. Azan tu mengusir setan bapak dan ibu. Itu kecik Nabi. Kalau azan itu luar biasa, yang azan itu suaranya panjang, keras, Masya Allah, setan akan lari terbirit-birit mendengarkan suara azan yang menggelegar bapak dan ibu. Fa inna syaitan tafirru, lari setan dari alahan go, larinya sampai ke Tanjung Medan, dek menengok azan dari alahan go. Tanjung Medan azan lo, lari lo setan tu balik dari situ. Ke mana lain tak boleh dah bodoh ledo. Siap Tanjung Medan apa nak boleh? Pokok itulah bapak dari ibu. Ikon tak ada. Atu-atu azan subuh tu nak perlu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lari setan dari kampung kali. Sampai kolu kentutnya dek lari. Cuba bayangkan. Cendi itunya Nabi dalam hadis. Sampai terbirit-birit meninggalkan kentut dek lari gara-gara azan tu pak. Tu dek aman negoi awak go azan berkumandang di negoi go. Kau azan datuk-datuk tawi hayya alal pala. Apanya setan serius lah kau tuaknya nya. Kau anak lari kau hanya kan itu. Padahal datuk tu lah serius ya bapak dan ibu. Cuman dek memang itulah bapak suruh labi tu. Cuman setan kau memang nak ngerti ke dah. Padahal dah ada kan disuruh le macam mana le? Anak-anak kau mana mau kalian ke masjid? Kalian lolok je jam 3. Begadang mabuk dia main. Masjid lah. Makanya banyak masalah. Muncul musibah. Wabah virus pandemi kau tak hilang-hilang. Kalau ditanya ke Ustaz Bom-Bom, apa penyebab wabah kau Ustaz? Salah satu jawabannya, masjid di bumi kau banyak dan longang bapak dan ibu. Longang. Kalau nak be doang si kolongang tu nak dapat aja ada dan dole. Be doang si kolongang Ustaz. Sunyi. Buat je lah masjid oncak-oncak tawi. Kawasan tak bau wang kawasan tu pak. Tu terin tak hilang-hilang pandemi ke dah. Oh masjid oncak le ha.
Pita lebo orang tertidur kat 5 orang tu kunyo. Wah, dek banyak malam koro, dek pakai kolak ke, yakin nombor banyak ke. Nak pakai kolak ke, nak bawa uang ke dah bapak dan ibu. Mudah-mudahan lah kan, kalau perlu dibuat kolak 5 orang tu rasuk. Lebo uangnya macam jik ke. Malah nak mau pay lah kan dia. Lah, dongan lelok. Makanya untuk pertama, buat acara keagamaan, lomba pidato, lomba solat jenazah. Siapa yang akan memandikan awak, menyolatkan awak? Banyak perkara hari ini. Jumpa di lapangan, jumpa di masyarakat yang meninggal wang tuanya. Bukan makciknya, bukan pakciknya, ayah kontan, amak kontan. Demi Allah, anaknya tak ikut solat jenazah dah bapak dan ibu. Tiba di awak tanggung lah cuak. Lah nak patah tulang pinggang nak mencepiti le, ndak soto menyolatkan awak mati dah. Percuma banaknya pak. Menyosal awak banak jangan ke banak babini je nyosal awak kan dia. Minta maaf dah mak, minta maaf dah. Macam ni tu ke bahaya bahasa tu. Penyesalan tu memang berlebih. Cuba bayang nak kalian. Apa nak nyosal kami jadi ayah jadi amak? Masa kalian nonton sekolah tinggi-tinggi, duit banyak habis, baralio tulang kami tak mencepiti tu kalian. Mengelupeh, ikut melepu. Kulit wang tua tu, nak tontu panen di hujan. Anaknya sekolah, anaknya pakai Honda, beli HP, meninggal lah wang tua awak tu. Soto je ndak awak solat jenazah. Jangan kena awak jadi imam le. Itu tu musibah terbesar dalam hidup awak. Maka buat lomba masuk ke penitia. Banyak wang alahan kena mau menyumbang tu hadiahnya. Tak perlu hadiah tu godang-godang dah. Pokok bungkui le godang, hadiah tu biar kau buat bungkui dispenser tu kan itu. Hadiah buat kinsawung 2 buah dalam tu. Ni ndak hadiah nam perlu di anak kau pak. Apa kesan tu nam perlu dinyo. Hadiah ndak perlu dek no angko 20.000 be sawang luar biasa hadiah tu. Cuma awak nak terbayang dah untuk agama kau santai tawi je awak. Jangan santai juga agama kau. Kalian jangan susu bos santai. Dah mu agama di bos santai dah bapak dan ibu. Tidak ada yang bisa menolak ujian. Tak ada yang bisa menahan musibah kecuali ketaatan kita kepada Allah. Kalau kan santai-santai awak beribadah, apa le musim kini le, musim pandemi ko, tambah ndakkan pai ajak corona do dah berjayalah. Ndakkan pai sok ko tengoklah. Tambah ndak awak ke masjid tambah parah nak ko ira sok ko. Apa nyoce mundang dan nyoce. Nyosal kan ndak ada. Ile ngarot dia mak basuh sak bom-bom nganya ndak. Jangan pura-pura ngeroti lele. Kalau ngeroti cabut ngeroti. Dengar dek kalian untuk pertama tu kalian do semangat acara Muharram ko. Buat lomba besok. Insya-Allah lah anak-anak awak go kan awak hapuskan doktrin yang ada di kepalanya bapak dan ibu bahawa 1 Muharram Hijriah itulah tahun umat Islam. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, kenapa tahun Islam itu dinamakan Hijriah? Kenapa nak disebut nama tahunnya tahun Islam aja? Maka ketahuilah tidak sia-sia penamaan tahun Islam. Dulu ketika sahabat yang mulia Umar bin Khattab mengumpulkan para tokoh, alim ulama, cerdik pandai, Perdana Menteri merumuskan tentang tahun Islam ini, maka usulan itu muncul. Usulan pertama, bagaimana tahun Islam itu dimulai penghitungan semenjak Nabi Muhammad lahir. Kemudian usulan selanjutnya, bagaimana tahun Islam itu dimulai seketika Nabi menerima wahyu. Usulan ketiga, bagaimana tahun Islam itu dimulai ketika Nabi meninggal, wafat. Usulan keempat, tahun Islam itu dimulai ketika Nabi pindah dari Makkah ke Madinah. Maka bapak dan ibu, dari beberapa usulan
masuklah usulan yang menarik, maka perlu buat peringati Muharram. Sebab latar belakang dibuat nama tahun Hijriah kau luar biasa. Tak sembarang babuik kau dapat. Ugi wak kalau ndak buat peringati. Kalau dibuat tahun Islam dulu semenjak Nabi lahir, Islam tu lu nampak leh. Sebab Nabi tu tak langsung menyebarkan agama, kocik. Kalau dibuat tahun Islam dulu semenjak Nabi nama wahyu, Islam pun belum nampak mantap. Sebab Nabi menerima wahyu tak langsung bebas berdakwah. Nabi sembunyi-sembunyi. Tak jua mantap kesan dah. Kalau tahun Islam tu dimulai semenjak Nabi wafat, jangan-jangan umat Islam nanti peringatan tahun baru menangi aja kojonyo, mengonang Nabi meninggal. Maka usulan yang bagus, yang topik sasaran tahun Islam dihitung, dimulai, dibuat nama seketika Nabi pindah dari Makkah ke Madinah. Pindah dalam bahasa Arabnya Hajarah, pindah. Maka tahun kita ini dibuat nama dengan Hijriyah. Hijrah ditambah ya nisbah, maka dia menjadi Hijriyah. Tahun di mana umat Islam dituntut untuk ada peningkatan dari masa ke masa. Maka Bapak dan Ibu, setelah memperingati tahun Islam kogo, ada peningkatan dalam hidup awak. Baik itu dalam ekonomi, dalam pendidikan, dalam kesehatan, lebih-lebih dalam segi amal ibadah. Kalau tidak meningkat ketaatan awak di tahun baru ko, berarti kehidupan awak di tahun ni ko sia-sia Bapak dan Ibu. Sisioi duit wak tahun ko. Maka harus ada peningkatan. Tak bisa santai-santai duit di dunia ko do. Dunia ko kan berakhir. Tanda kiamat tu lah banyak. Jangan boleh aleha je le wang alahan. Jangan santai je le. Nak kalamu di dunia ko do. Percayalah. Tu lumpur lah pindo. Tu tsunami lah tibolo. Gempa lah tibolo balik. Pesawat temano-mano hilang. Melotui kapal dalam lawi. Ikut tanda kiamat lah banyak ko Bapak dan Ibu. Mati mendadak kini di mana-mana. Dongalah kabar. Buka media, buka FB, meninggal tiap hari banyak di media ko. Mati mendadak je sodo. Kau wajah-wajah yang mati mendadak je nampak nan pai malam ko. Tak kan sakit tua ko dapat mendadak je pai ko. Nan sakit tua tu lah payah cai gini nak ada dah. Nan sakit berbulan-bulan tu nak ada dah. Sakit sahi meninggal. Jangan sakit pono. Bangkit kapal banyak nak bangkit kapal pagi tu tengoklah. Lah parah gini ko. Awak ndak sakit dah bangkit juga kuno lah nan sakit lah. Apa? Apa fikirlah le. Jangan santai je le. Harus ada perubahan hebat. Harus ada perubahan. Kalau ndak amu wang alahan berubah, kalau kan contoh koi duit tawi di kampung, di dunia gagal. Percuma peringatan tahun barunya. Harus ada perubahan. Apa yang akan diubah Ustaz? Satu, dari anak-anak dulu. Kali-kalian kami ambil dulu. Kalian nan risih di masjid ke. Kalian harus berubah tahun kau. Tak bisa santai-santai kalian le. Perubahan untuk anak-anak apa? Satu, mana yang alun solat, jangan tinggalkan jo solat le. Biarlah tak apa-apa kerja kalian. Biarlah mabuk dek main bola. Mabuk kalian dek main kalau main. Tapi yang nama solat jangan kalian tinggalkan. Solat jangan tinggal. Sesibuk apapun kalian main. Jangan tinggal solat. Kalau tu apa nak kan tinggal solat dah. Kamu saji je apa nak penyogan kanya kau. Lain bagian apa beko tu tengoklah. Anda nak kena suruh apa cuma ayang lah, cuma ayang apa jodoh nampak kanya. Lah beroci muku apa muku beriman nampak jodoh. Tapi kamu saji apa banyak nak penyogan nampak ngau. Kau wajah-wajah penyogan kamu saji je nampak malam kau. Jangan bongi lah dole pak. Nani yo juo kan ya tio. Nanti tido juo. Lah untuk anak ustaz, solat jangan tinggal nak. Solat jangan tinggal. Seekor anjing bersyukurnya jadi anjing.
ketimbangnya jadi babi. Seekor babi bersyukurnya jadi babi ketimbang jadi uang nandak solat. Cuba bayangkan, uang nandak solat, ndak ada goi duit di dunia dah. Beruntung jadi anjing, beruntung jadi babi, tapi ndak ada untung jadi uang ndak solat dah. Percayalah kalian kalau ndak solat kau, oncak mati cepet leh. Bodoh banyak dosa kalian di dunia kau. Atau kalau nak pergi gereja kalian leh. Kalau nak kan solat berarti nak kalau nak mau solat leh sekali seminggu tu leh. Anjan sampai leh. Uang ada lo tu inyo. Tu awak solat. Maka kata Nabi, beda kita dengan non muslim bukan masalah pendidikan, bukan masalah ekonomi, bukan masalah budaya, kekayaan, kemahiran, kepintaran. Beda kita dengan mereka solat. Tak ada beda lain. Solat tu dia. Kalau tak kalian solat, kalu dari agama ko. Berartilah kalu dari agama ko. Yang cucu boleh tak solat le, mana nak muda-muda. Kau nak gadi-gadi tanggung. Solat yang kalian tinggal. Aduh lepas gadi jago jam 8. Astagfirullahalazim. Banyak pagi-gadi kini nak solat subuh. Jago jam 8. Amak ju membuat nasi goreng le, membuat nayu. Bonti lah kalian jadi anak tu. Kan apa juga Ustaz dia? Bangi kalian, tunggu dan dilu beko. Kau nak dembo kalian ke kampatan kau usah doa. Iya disabui memang belolang lagi awak. Awak dek sayang ke ke inyo. Sayang Ustaz bom-bom ke adik-adik Ustaz jiko alahan. Ke anak-anak Ustaz. Makanya dongon lelo. Awak lah balik berakal. Laki-laki kau lah mimpi. Lah umur 5 boleh. Lah khitan. Kalau perempuan lah menstruasi. Tu ndak juga kalian solat le. Dosa kalian nanggung sawang. Masuk neraka kalian kalau mati dalam keadaan tak solat tu. Tu bongi lu sabu awak dek sayang kinyo. Amak suan nak solat jogon tok pintu, jangan solat. Sampai tangge bayuk le pintu tu pokok jogon. Biasa jadinya pak, awak mbuik rumahnya kan itu. Nak jumpa tinyo rumah no. Orang bayuk lah pintu kamar tu. Pokok solat. Jangan tinggalkan. Kau nak gadi-gadi, jangan tinggalkan jo solat lah. Boleh kalian kan berlaki besok lah. Kalau landak kalian solat sejak kocik, tu sampai kalian berlaki nak jo solat dah. Hamil kalian biswa, beranak kalian. Tengoklah anak yang numpang dilahir wang tak solat do. Jarang nak elok pongainya bapak dan ibu. Makanya kalau nak elok anak dia, elok puangai padusi. Elokkan puangai awak padusi. Kunci padusi, tak kami laki-laki kunci dah. Nabi Nuh Nabi, tapi anaknya cilako. Kanan, kenapa? Isteri Nabi Nuh cilako, maka anaknya cilako. Biarlah ustaz laki kalian, tapi kalian tak cumayang dah, kalian tak menutup aurat dah, lahir anak kalian, kemungkinan besar Firaun pongai suruh tengoklah. Malah induknya tak solat dengan itu. Bapa suainya. Kalian nak bujang-bujang, nyama boleh main je lah. Jangan main, main. Ulama, majlis ulama mengeluarkan fatwa jual beli chip haram. Habis itu. Kau dah campen kali Pak Wali. Kau tahun baru kau harus penuh semangat. Tu fatwa tu. Berarti kalau haram jual beli chip, main super win haram pitinya. Main-main sekolah main dan pakai chip dan dapat piti, dijual, ditukau duit tu, ditukau chip dengan duit, haram. Kalian beliin kek makanan haram, kalian belikan kepada minuman haram, kalian beliin kek kain haram, kalian sedekahkan ke masjid ndak dapat pahala tu. Berfikirlah, bonti lan canak main sana.
Apa? Itu nak dapat main chip dah. Pergi mabuk dek main batu siang malam. Main je lah batu tahu. Sudah susun, ungkai lah balik. Sudah susun, ungkai lah balik. Sudah susun, sebang lah balik sudah tu. Iyalah tempat lah pon yang bono lah wak tu. Sudah susun ha? Kacau lah balik sudah tu. Susun lah balik. Kacau lah sudah tu. Tidak ada kojo dan lain pada tu lah. Astagfirullahalazim. Ilai sodap sodapnya pak. Allahu Akbar. Menyusun batu nandak sudah-sudah tu kau jual apa nak beda mak? Mabuk dek main ke main? Awak lah tu main jual le. Azan uang olun juga masajid le. Awak lah ponek badan mencari duit, mencari piti sekolah anak, biaya rumah tangga, olun juga mencari bokal. Kosan lah ponek mencari biaya duit, bokalkan di bawah balik hampa. Sebahagia pak besok demi Allah kalau ndak membawa bokal balik sengsara di akhirat. Percayalah. Di dunia lah cecondo, di akhirat sok cecondo je le. Abang fikir lah mulai malam koro le. Duduk kedai, duduk lah, tonton TV bergolak-golak, makan goreng pisang ompek lah, tiup balik lah. Kau dua ndak konyang bagi dengan dia dia. Lah tonton TV balik sudah tu. Jam main-main sampai jam 2 boleh duduk minum bergolak-golak. Kedai tu pak ye tompek bergolak-golak. Melopen aura apa nama lu milai lang ponyong. Jangan baca ceramah lah kedai nak masuk tu dah. Kalau ada kawan baca ceramah kedai anak masjid ceramah sana ya. Kedai tu memang bergolak-golak tu je. Ambo kalau dibuka kedai ceramah tak dapat. Ambo nak bergolak jadi kedai tu je. Kalau nak ceramah ke masjid adon. Kadang ada lo mengaji di kedai, jago lo pun ustaz kadang di kedai tu le. Main membuka-buka kaji duduk le duk deh ponyong mak tengok. Mengaji Tuhan le di kedai tu pak. Jangan buat-buat je le pak. Salah di masjid dak ju putui kaji tu dah. Aku nun lah date batu mengaji ke oleh. Lah dong oleh lok tu, amak je ni tujuan. Menonton kuangilah menonton tu. Maghrib tu mengaji. Ada kesempatan wirid dasawisma datang. Ada kesempatan apa namanya tu solat duha buat. Lai jago tengah malam solat lah. Awak lah tak biasa jago malam anak 2 tahun menyusu ke awak. Dulu lah tak biasa dibuat dia anak awak berjago anak nyinyi penangi. Kini anak lah godang sodo lah lope umur lah bertambah lah 50 lebih. Awak waktu abi dulu dak mengandung, abi dulu dak menggodang anak, balimo anak berapa puluh tahun abi dia anak. Kama soji ndak tentu dia mak jalan dah. Wirid ndak popona, solat tarawih ndak ikut dah. Solat ayo je ndak pai dah. Kini lah lope anak belaki babi ni. Buatlah amal banyak-banyak, bokalkan di baliokkan di konang ama-ama ambo. Jangan pergi berjajang je le. Kau nak yang odong-odong siapa pak bumi kau tahu. Sesekali nak apa je dah. Kau sekali 3 hari lah wajib lah kau apa. Apa nyi amak cucu dan ngai nak pai. Ni cucu tu nak je nak pai ke dah. Ni niok do bono wasa nak bangin angin tu dia. Ponyong buat tengok. Uang wiridnya pergi berjajang je. Lah. Syai dia. Amak-amak jambangi tak? Ubah je lah. Jambangi lah le. Aku bawa. Sesodo kena bersobek. Solat dan tinggi nak. Dan tinggi solat. Apa mulailah ke masjid. Ke masjid lah. Ambo sampaikan. Solat di masjid 27 derajat. Solat sendiri di rumah sociek pahala. Pilihlah dia apa? Nak 27 pak nak sociek? Pilihlah. Nak pandai dulu pak. Cina itu tu dulu. Kalau ndak jua pak nyo nan 27, awak lah baumu, awak lah tua, tu ndak jua kau jauh nan banyak dah. Amu je pak solat rumah sawang le. Ustaz, dan bobi ni dan solat rumah inyo nan buntung pak. Awak ndak buntung dah. Amak go ndak no pe masjid dah, sama palo do awak. Apa bo ke masjid godang pun awak pe palo ele.
Jemaah pak rumah, inyo kan tambah banyak palo. Apa ndak berpalo banyak dah. Bawa bini ke masjid, apa lo rumah semayang? Kecuali ada kewajipan. Amak ada kok kewajipan lain, sakit atau urusan masak, kain setrika, rumah lah. Tapi kalau ndak ada lah sudah dia anak sodor. Mau masjid dah apa? Awak lah tua, abin masuk umur ke masjid. Bawa apa ke masjid? Kau kalau cini ikuan cak masjid, pak tu ndak wang umur ke masjid dah. Contoh ikuan cak masjid alahan kau, tu penyogan masyarakat siko ke masjid. Istahwastas sayatin, sakampung-kampung kau dipabudak dek setan. Makanya banyak masalah muncul. Banyak harotu awak nan hilang di Maleng, dicole di uang. Banyak go banyak bantah di kampung. Banyak masalah tiba, ekonomi susah, masalah bantuan bawa awak jual. Masalah tanah diajak berbantah jual. Apa dek masyarakat siko banyak berbantah, banyak masalah? Jawabannya, jangan kalian lopen masjid sunyi. Kalau masjid sunyi, yang lain ikut timbul masalah. Aku nan suka-suka berbantah dong penyokan ke masjid je dong. Salih ke masjid lah bantah je ke mak kunun lah nak ke masjid lah. Ustaz Bambam sampaikan, tsunami di Aceh, habis dilantaknya rumah di Aceh, disapu. Allah sisakan masjid bapak dan ibu. Tsunami di Palu, 2 desa dihantam di ayu tsunami. Habis 2 desa. Allah sisakan masjid Jami' Pontolowan. Masjid di Aceh, Masjid Raya Baitur Rahman. Allah tsunami di Banten. Habis tenda-tenda menyanyi, artis menyanyi, tenda dari bosi itu pak, tobang di ayu. Nan melogu ada yang meninggal. Anak di musola, ndak jauh tompek mengaji, Allah selamatkan. Ingat bapak ibu, wang alahan yang ke masjid, yang di musola, anak mengaji musola di kampung, awak nan ke masjid 5 waktu. Demi Allah, kalau turun musibah nan ke masjid, pasti diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Percayalah, ndak akan dinyanyi adalah taala nan pergi masjid dah. Kalau nak selamat, acok-acok lah ke masjid. Acok-acok. Telah jadi orang Minang dengan bapak dan ibu. Tak tertanggung je dan ngalih kau. Acok-acok tu sering-sering bos awak tu Pak Wali. Sering-sering. Kodok-kodok tu bos awak tu leh. Kodok lah beda orang si kodoknya. Saudara kata kodok tu dia. Kodok-kodok je. Memang le je le mulai lah pak masjid lah. Nak muaz okey kami adon. Nak sonang duit kami adon. Nak adon ndak lomak dah. Kalau lah okey wa dengan Allah, rajin wa ke rumah Allah. Percayalah, wang tua. Jawab jujur apa dua mak. Awak ada anak berlima. Nan seorang berbini ke pasir, seorang berbini tanding aso, seorang berbini ke empek apa? Mana Sultan Rock Masjid Kerajaan mana nombor tu? Tahu lah itulah itu bukan itu. Anjik tan berbini ke dalu-dalu, ada nama berbini kakak tandun. Balimo anak rupanya nan di pasir acok datang ke rumah pak. Seringnya balik menjanguk awak, ditolongnya awak, dibainya duit kalau ada duit. Ndak ada duitnya balik je menjanguk awak. Pertanyaan, dari 5 anak tadi, mana apa amak nan sonang? Nan menjanguk awak tawi atau nan jang menjanguk awak? Jawab. Nan menjanguk tarui atau nan ndak menjanguk-janguk? Tu nan tonang awak pak. Contoh tu Allah Taala ke awak. Kalau kodok awak menjanguk Allah Taala ko, pasti sayang ke awak, pastinya sonang ke awak. Sana awak je ke anaknya leo, anak nan acok pulang tu, awak bainya duit malah kalau ndak nyoba duit. Padahalnya balik menjanguk awaknya pak, disungkak je kambi awak tawi sayang je wakinya. Padahalnya balik pe menyepik kambi je. Aduh, jodan sini tu dulu pak. Memang balik mencai ke dia. Tapi tak masalah tu dah. Tak ada masalah tu dah. Nyawang tu le benawu. Kan dia.
Makanya walaupun kondisi contoh tu, orang tua tetap sayang, doke anak nan balik acuk balik menjenguk orang tua tu. Maka rajinlah menjenguk rumah Allah, datanglah ke masjid rumah Allah, yakin dan percaya Allah pasti sayang kepada hambanya yang rajin menjenguk rumah Allah, ke bapak dan ibu. Percayalah pak. Tu nak cita-cita kodai ke cita asli ke nak cita-citui ke dah. Tu dah ngelelok tu. Nak muda-muda solat jangan tinggal, apa-apa ambo ayah ambo tu dah ambo kau masjid lah. Lanjut, amak-amak le hijrah le. Duk nang bujang-bujang, nang gadi-gadi. Bujang gadi. Kalian masuk bujang, masuk gadi, manfaatkan dengan baik. Banyak kini anak muda yang buntu masa depan. Kenapa? Mereka penyogan, mabuk dek main, indah omur go odo berkarir, ndak omur kreatif. Maka posan Ustaz Bom-Bom nan bujang nan gade, buat usaha, buat keterampilan, munculkan talenta menghadapi masa depan. Ndak bisa kalau ndak dengan ilmu, ndak bisa santai-santai. Uang tua awak ndak kaya contoh dulu dah. Dulu banyak tanah yang bisa dibagi, dulu banyak aroto yang bisa diboi, tapi kini uang tua awak ndak ada nan kan dibaiki awak. Kalau ndak ada persiapan menghadapi masa depan, habis masa depan awak. Jangan banyak main-main, apoleh nan bujang-bujang. Sekali-kali jangan kalian cuba mencuba narkoba, khamar, jangan cuba. Habis hidup awak suak. Percayalah kalian. Kalau kalian nak selamat suak masa depan, jangan cuba lo narkoba le. Jangan kan narkoba le, senokok je kau dapat jangan contoh le. Tanyalah ke ayah awak dalam mokok tu. Payah tu bonti. Padahal nanti esok dinya tu tembakau tan nomor berapa kan ndak lama tu kan itu. Tembakau mungkinlah sauk-sauk tembakau nan apa esok tu. Contoh culuk man tu kan itu. Tu mana lo lama kok luk man tu pak. Itu daripada ndak goyang je kan itu. Kalau ada piti ndak awak nak memboli tu dah. Siapa lo nak nyio tu tembakau tema mano pakai tu kan itu. Tapi dek piti sedetu dapat pengolahan awak sedetu ada baboli jual culuk mandu jadi pokok le jual baraso. Pertanyaan okok nan mua tikotinnya rendah. Kalau apa disuruh bonti ndak bisa dia apa le narkoba nan dicuba le indu ongkang nikotin narkoba dulu pak sesepu nikotin narkoba dulu jenderal tu. Itu dicuba dia anak muda ke. Kalian cuba narkoba, sabu-sabu, payah kalian melopen. Sanaya awak ini culuk man tak cecawai mah dah. Kono lawak le. Apa tu pak kadia? Ndak den togang apa mau kok ada bahasa ambo menogang juga kan ndak dah. Menyabutkan anak ke? Jangan cuba. Narkoba biwak sodo edu nak. Abi masa depan awak khamar, minum-minum mabuk. Jangan kalian cuba-cuba minum alkohol, asoka, kamput, whisky, picak, anggur merah, tua. Jangan kalian cuba-cuba. Apa betu ya? Tanya-tanya ke Ustaz. Apa betu Ustaz dia? Tanya. Apa betu ya? Loh, mak dia nak bedang. Kalau lagi kata kinyam tu bayar banti le. Yang cucu boleh le. Lama dia. Tapi ndak elok dah berdosa pak. Tu tidak lagu de Haji Rama. Mengapa semua yang asik-asik itu dia haram. Makanya lama-lama kan memang haram pak. Narkoba, khamar tu lama tu haram. Hei, dia dengar dak kalinya. Mau kokok jan. Orang dapat dia mau kokok, apa le nak jadi polisi, nak di TNI tentara. Yang mau kokok le usap paru-paru Itu makanya muda awak gini kono corona banyak sosok ongok. Mokok pula apa nanti ya? Coba jangan mokok ya. Nak kan kono dek corona dong. Nyacik corona do numpang ke paru-paru awak. Suai. Anak muda-muda. Berkebun kalau ada tanah, berbisnis, mengalir pulsa, jangan cewek-cewek.
Nang gadi-gadi jangan mua di PHP. Jangan kalian nak mua, kehormatan kalian jago. Bungkui, simpan elok, jago. Jangan kalian pamer-pamer aurat di Facebook, Instagram, Twitter. Jangan kalian pamer, laku kalian insya-Allah. Jangan kalian risau lele. Tak perlu dijual-jual kehormatan. Udah ada orang akan datang besok. Kau nak gadi-gadi dong, ngolelok dong, jangan pamer-pamer. Banyak tu orang nanda elok gini, niat dirayu-rayu awak malam dek nyenyo. Padahal lah siang tu bapak dan ibu. Lah nak pagi air le bermalam je awak le. Aculah apa kan pandainya bertutur kata. Pandainya bertutur kata. Dirayu-rayu awak tahu tanyalah makan dek lah solat dek, padahal ndak solat doh. Dan tukang PHP tu tak solat dah beda kali tu. Awak ditelpon ni, dek solat dek. Nyo haram solat tu dah tu. Atu tu nama PHP kalian tu. Tangguanglah dek kalian dirayu tahu dipanggil-panggil beb. Lalo lah jago beb lalo beb. Beb dua beb dek kalian tulisan beb tu nya. B A B Y. Baconyo babi. Kalau bahasa awak kondiok na beda kalian. Oh, mau kalian dipanggil-panggil beb. Ndioknya. Lah, jangan mau. Itu PHP Abu Lahab tu dosisnya luar biasa tu. Lah dapet awak lah disolimi awak lah dikicu awak lah dinyanyo awak lah usak kehormatan awak. Ketika diajaknya serius, disuruhnya melamar awak, bola wang tu abang kau mah. Di situ nampaknya ndak elok, ndak luwi niatnya dah. Kosan rupanya ndak omo serius dah. Apa keceknya? Abang alun siap ledek, abang ndak nan terbaik untuk adik doh. Hui. Abi kalian abi. Ucak kalian jayalah, ucak kalian. Lihat do nan gadi mana kau? Nun tua je banyak kau mah. Awak lebih yo cukup Pak Wali. Upon lah masak je banyak kau mah. Nah, dongan je lah. Masalah itu Jan. Kok hujan tak turun-turun, alhamdulillah gini lah turun hujan. Mam cakap bapak dan ibu, zina tu terlalu banyak gini. Nan belaki babi ini pun kini banyak nan selingkuh. Makanya nan lah belaki jangan tertarik jo ke laki uang leh. Kadang ada mak go menggayanya nak nyu simpati laki uang, ndak akan masuk serugo mak dah. Istri yang menggaya, istri yang berdandan, bersoleknya, berdandan untuk mencari simpati laki lain, perempuan laki-laki yang lain, pria lain. Sengaja mak berdandan lay awun ancak nampak dek laki-laki lain. Demi Allah, jangankan masuk surga, mencium bau surga ndak akan dapat dah. Itu dia. Apa je ni pebelope bangga li ancak bini? Apa je bangga lu bini menggaya ancak le? Kalau ancak bini awak itu justru menjadi malah bahaya. Apa bokolu? Nampak di wang ancak, cinan wang. Suko wang. Apa pai mamanda? Adi cayu mawak sudah tua. Kalau ancak bini rumah je lah. Jadi bobo kalu simpan rumah. Podo dinikmati di wang, amu awak menikmati sawang le. Amak jangan gaya-gaya do kalu di rumah sederhana je. Tuk laki di rumah menggaya. Ku terbalik lo. Untuk laki nak ada menggaya-menggaya do. Baju partai kuyak je pakai tahu di rumah. Ayolah rusak awak ke bapak dan ibu. Tobatlah copek. Tak mau ke laki. Nah. Tersinggung amak tu. Jangan mak wangi lele.
Dek sayang Ustaz bom-bom dan cabut je nak turun tu. Nak masuk serugo neraka. Serugo. Stop lah. Kau dapat je budak-budak je lah tua-tua ke leh. Kau mantap ceramah malam kau pak balik tong si kau berarti nak beli bodak juga lah ya. Apa gaya-gaya kena bikin lah anak kena bikin gini lah kena dia. Buat dia memikir-mikir bini biarlah jenis kau tahu apa je kena. Dan susuko ke laki wang. Apa jenis tu jua? Jangan tu bulalang mata nengok anak gadi wang. Nengok bini orang. Dosa. Pondak dah nampak anak gadi wang. Dah. Abu Lahab lah dah. Lah bangkit penyakit Abu Lahab balik apa? Tu parah dah bapak dah. Nak berbini dua nak tolak dah. Macam ni tu tolak aja. Sampai buat dosa tu. Lah, jangan apa dia ada niat. Insya-Allah ambo yakin nakkan sampai macam itu apa ambo ama ambo sikor insya-Allah. Amin. Tapi nak bujang-bujang, ambo nak yakin mana dah. Sebab nak bujang-bujang gua agak memparah ketik ini kau. HP kau memang lagi gilo sadu awak bapak dan ibu. Luar biasa gini kau. Maka hati-hati kalian berinteraksi dengan media, hati-hati. Banyak mudarat daripada manfaat leh. Kau banyak korban diculik lewat HP. Gara-gara kenalan di HP diculiknya. Banyak masalah gini, penipuan lewat HP, perampokan lewat HP, pembobolan rekening lewat HP juga. Makanya nak bujang-bujang pakai HP ke positif. Yang ke negatif kalian pakai. Apa yang bisa lakukan. Jadi bapak dan ibu, mari kita berubah. Kita kepada yang lebih baik. Kenapa Ustaz Bom-Bom? Sebab dunia ini adalah tempat kita menuai kebaikan. Kalau kebaikan itu tak dituai, tak dibuat banyak-banyak, ingat perjalanan kita belum berakhir. Seandainya meninggal waktu pagi, Pak, bukan berarti kehidupan awak berakhir. Tidak. Kematian besok pagi itu hanyalah istirahat menjelang kita hidup di akhirat. Takkan lama istirahat dulu Pak. Jangan kena awak nak meninggal esok pagi le. Yang pertama meninggal dulu Nabi Adam. Sampai ikonnya mati lah tak kubu, tulangnya entah mana diamnya. Lama Nabi Adam menunggu kiamat? Ndak. Sebontau kiamat dunia gole. Orang nan lolok nak mati tu sebontau lolok kiamat dulu. Sebab waktu dunia dengan akhirat tak sama bandingannya dah. Aku jangan main-main awak yang hidup kau persiapkan bekal. Jangan main-main. Kalau main-main di dunia pasti menyesal di akhirat. Siapa yang tidak beramal di dunia pasti menangis di akhirat. Karena dunia tempat beramal, akhirat besok kan kita pertanggungjawabkan. Tak bisa main-main ngale Pak. Menyesal awak hidup di dunia kalau main-main. Harus beramal soleh. Ngomong saji lah. Baca Quran. Puasa sunat Asyura, kau jawab besok. Kau Asyura ya, apa topiknya suruh? Hari Kamis ya? Kamis. Ikutlah Asyura tu, puasa sunat. Langsung dapat pahala kami tu kali. Menghapuskan salah silap awak insya-Allah. Diapui dosa awak insya-Allah. Tangkok tu besok tu. Perlu buat buku bersama si Pak Wali. Perlu buat acara tabligh akbar lecik lain-lain. Undang ustaz, banyak ustaz di ujung batu ke mah, di pasir. Undang ustaz di Kampar, di Pokantan. Nembisai Kamis dulu tabligh akbar sambil puasa Asyura, makan bubur Asyura, tabligh akbar, mengundang rahmat dari Allah supaya negara iko dibersihkan, disterilkan dari maksiat oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak ustaz capek ustaz dia gini. Kalau ndak dapat dah telefon ambo balik insya-Allah. Ndak ambo ustaznya mau kasunya tu. Ambo ada jadual masalahnya. Ambo tolong mencari ustaznya, tu mah maksudnya. Dan jelas paham dulu leh. Pokok jangan main-main agama kau nak isa santai-santai. Kalau masalah pandemi, maaf cakap bapak dan ibu, patuhi protokol kesehatan. Acara awak insya-Allah bermanfaat.
Ndak ada, nak kan bongi pemerintah do pak. Pemerintah do elok ke awak dunyo. Inyo do mau buat aturan aja supaya awak taat aturan. Kalau acara ko ndak bongi nyo do. Suwak sono itu. Tapi dia ndak omu aja menyuwa awak. Nak salah do. Apa nak bisa mengundang rahmat le kalau ndak amal ibadah? Tambah ndak ke masjid masyarakat ko do. Tambah parah dunia ko suwak ko. Kini tak isah pokoknya solat berjamaah, anak mengaji, dan sampai tutui lele, sampai perai lele. Pakir miskin, dia apa? Pikin, tengok, anak yatim. Kok musim-musim susah ko, banyak bersidokanan kayo-kayo, supaya musibah itu diangkat dari Allah. Banyak orang kini cercenda gini ko. Anak yatim kini tengok biayanya, duitnya, keadonan kan dibayar SPP, dan susah-susah, miskin, jando. Siapa yang menolong jando, pahalanya luar biasa. As-sa'i alal armalah. Siapa yang menolong seorang janda menghidupi kebutuhannya, Masya Allah, seperti orang berjihad di jalan Allah SWT. Seperti orang solat malam, solat tahajud, nandak sudah-sudah sampai siang, sampai subuh. Contoh apa orang puasa, nandak babuko. Contoh tu dia pahala menolong jando ko. Maka perbanyak menolong orang susah. Apa lainnya jando lepak. Cina nancak dulu kan itu. Kalau itunya pak cela dulu kan itu. Kini tak ada jualan, pokok tolong je lah. Tergantung selewa pak je dulu itu. Lalu ini alhamdulillah. Kenapa? Karena hijrah kau berbanding lurus dengan niat. Nabi mengajak sahabat hijrah. Ada niatnya nak menikah di Madinah. Apanya Nabi? Kalau niat orang pindah ke Madinah menikah, yang kihuha menikah di Madinah tu. Jadi ni awak luruskan. Niat karena Allah dapat pahala di dunia dan di akhirat. Pokoknya luruskan aja niat. Ambo nakkan bahas itu dah. Kalau nak niat dua, luin niat dapat sodo insya-Allah. Lai faham ninya? Terima kasih Bapak dan Ibu. Ustaz Bom cukupkan sampai di siko. Apa betul Ustaz? Ambo laponik wano. Ambo ulun makan ni Bapak dan Ibu. Jadi kalau ambo paso je beko drop ambo. Masuk masaki ambo sok payah Jadi cukupkanlah sampai di situ. Ada bubu, ndak tolok dek bubu ko do Bapak dan Ibu. Ndak tolok dek bubu ko do. Jangan apa wano bubu ko salolai ko perlu masajo ko nya ko. Oli sampiong bubu ko nya ko. Jadi segala yang ambo sampaikan, kok kete itu manfaat kalau boleh dipakai alhamdulillah. Walaupun inyo sekete ibaratnya sekopal maka buatlah sebanyak mungkin. Kalau inyo secuil jadikan itu seperti bukit. Kalau inyo kok setitik jadikan itu seperti lautan. Ilmu yang bermanfaat bukan ilmu yang banyak tu Pak, tapi ilmu yang diamalkan. Kalau lay diamalkan kaji Ustaz Bom, lay apa ke masjid sudah kogo, lay apa go murah salat jemaah wirid, na mudah-mudah lay salat, amak-amak lay murah menjaga kehormatan aurat nang adik-adik. InsyaAllah mengaji lama, yakin dan percayalah akan ada perubahan dalam hidup. Itulah yang disebut dengan hijrah. Ada perubahan kepada lebih baik, itulah hakikat hijrah. Semakin hari semakin dekat kita dengan Allah. Memang hari-hari kau akan mengantarkan awak, kita pasti akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum perjumpaan itu datang, maka mula kita perbanyak bekal supaya kita jangan menyesal ketika ajal datang menjemput. Kita siap untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada bahasa Ustaz Bom tak berkenan, tutur kata menyinggung, mohon maaf ambo Bapak dan Ibu. Maaf, lai dimohonnya. Sangit Ustaz ceramah, maklumlah. Kalau ndak sangit, telolok awak. Sengaja Ustaz ndak, ambo tompan no Bapak dan Ibu. Maklumlah. Jadi jangan wangi-wangi lele. Ustaz Bom semangat, Ustaz Bom hantam gaspol karena sayang, karena cinta. Kalau sayang cinta rupa apapun ambo sampaikan. Jangan tersinggung karena ambo ingin kita semangat beramal, saling kita nanti mengajak kepada kebaikan. Mudah-mudahan berjumpa kita dalam surga. Amin.
Terima kasih. Subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.